yang bezawai mokhang sui pai drop ta bungno 7:30 ni borbaji tongha mutri shishi jalia sha mutri laimani ke bike to so jalia ma shosung ke horro ko mutri ma yang gele thangmala ke ba pro saini ang shosa jak dei rokung thang ke ta khai shosalia ta lei tong phano mutri pa yana hane bazai pe man long lo se bike to muya helep tani muya khuk tani ta yashi obo haini yashi rajak tengi thi phaituka ke apno se detol lioi tular lioi gori bai khaima resio tambai thui thak busai man lia sira thui phai tong khabino samo ko log durai durai ngwe chuka jira ke tini tam tam mu shom nai tong di joya kari pai thak jara anim long no kitab khayang muj mai shikang boksai digina bai ko to yak rajak patak te rok tang mangla kha ke pai thu jara nai tong dan video no bye keski ano igna o chikon chikon a keski gera kotor kaisa rairika ke jotono majon ready khaijak moso rosum hike flavor motom thainani hene yo pias sutei som rijak tomato rijak kaisa je berma rika kashi mosla kisa rijak tabuno mix kaine sutei play hike oroni kholna haka bono tongu chikon lai hike sukango parani to mani naragi toni wabuno no gor kai sutei play rimake kita bini motom bahai phaina bagita kita bono mix kaine mani motom ke bini bahai phaisuka kita bukai sutei play original tak sutei kom hain to kobai ka kono tabuk muthuk sine heke kun mode khawai goire waru bai tulori ri khadole ta khai sorok kholo bisine yake thapungoi thapung songa heke funogi malia moto mung toka kasi mosla rijak te korom borijak oke mui private khaijak saya balok ka thoknai om bomo private ke chingtini layo choi mai chanai moto ke hugo chama heke hugo ma chaya hu hai pa no ko ro lai bo choi kelang mon ta lai bo moto ke ba mai kudung choi tongnai jana ko ko chale thok ma siro lai ke jam Sini, lagi bising orang keju dah, lai rawa awan kok, sokalan, iya kok, di sini kan, ini namanya, yuk tambah. A few moments later. Muni pekya haku tulung toka kicha thanda de toni khang se te bo motombu yango mai chana nai tong lekha hani bagai kudung gono khlogai mari sineta suri bilai ke pek thamai ka pura kelai hingke ba motom suk sabo ap ikjak thokja motom suka tini thok suk nai Lai Bwlaio Maichu jak deise suri belai bai po ikjak motom khe chana musung to khada dik phat kam pai ma sima chashi nai motom suka ko tau khai mai ja sinai thai pungmui obo khai ikmani to mui phrai sosa moso bai sapujak ke mai ta kai tabok chai nai sinai muskan test lai nei na thok suk
khak tong ani ko bos ta gra sunai pu khalang kata ta khai che phun nui khata ke lai chak dun le ang phai mani 3-4 din haing thangka tini sang thanti khulo gu ma sung hor ka hingke hinjak nai pura sinji koing kai salta muja ning kha kusakang simi wati phanya nai ma haimang ngui dong wati bo gobang khe phaya do hainu sal simi komok ngui dong ro phai botong thok da suka pu apro video khaina hanma je hingke mobile chlang sa kya hingke bang khali ata एक बार हिंगा रिमोट कंट्रोल कर हानिया भाई मन तेरे से puila phai pro ke binamo ka hamang le ata wa se choli chos choli lia fo hingkai teisa phasuka tini 1 week ni pore phai kena teisa pusuk ke tong thok ja ka tu ya kari thungsu ka tak se tukuri hinta ki jagai tukui pai ta charge to buhur charge ma hinta khona na तीन गुण तंग मो na din gun na tam o thamu bar khana bla sama 3 hours later. e dampu sopai ta bhai ka chinogo ba ka sagoro thing lagi re iko gari ba yang thaka gari botus tu yar boro logi tu to la na khai tong na ta Pima song samang nangi khajak ga bo khai orang bai kalang thata ana imang no phubo sarang jak tong no ko phadi phadi bata ko phai thang la जा jita मो हे और तेरे दिमाग हिंगा उंगलों थंग मो ने दिमाग हिंगा उंगलों थंग मो सबस कंग थंग मो या ग्रास देबला nai tong ma ka bang kha bo ko yo anh ko yo sana family ya ke tak no mai che pele opor no bachari kha chang bacha lai kha dai ba chi bon pe doctor din din no nai na phele ma si pro ya bon ro kalang thang ta बस कई उड़ी 또 이거 내가 나와 신 차리지도 나 사실 너 통찰이 빈다더니 비스거리 사람이 앞으로나 하나 하나 거요 근데 빈다다고 로야 해노 거 이만 지라 삼는데 꼭 그래 빨리 봐 뭐. 근데 너무 근데 다부 남부너 진짜 버적나 달리자 보네 누나는 사람 인기래 동가 알고 탄다 봤더니 다 빈다리 그렇게 해 tabu kebrok mai chai pai thunglai na lai tongo binda da bai kinai hingke jognar bari thangma hingkai next vlog o siri sinai oro khebrai long ngai thangnai hinai hingke tinin video am sunong sinai je katal fani rok subscribe khari di bye bye.